Iya, Jack, cia. Cia, Jack, terus. Cia, Jack. Ayo. Hei, hari Senin ini, Jack. Janganlah na malas-malas. Cia, Jack, terus. Cia. Ya, pelan-pelan. Stop, stop, stop. Ya. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea, selamat pagi, Utu. Selamat pagi, Tin. Iya, apa kabar? Ada bae-bae, ada sehat-sehat. Puji Tuhan. Masih bae-bae, masih sehat-sehat. Masih sehat-sehat. Bersyukur pagi ini. Iya, diberikan napas yang panjang. Diberikan napas kehidupan, diberikan kesehatan, diberikan kekuatan, diberikan hari yang baru. Nah, bukan main, semua diberikan. Semua so diberikan. Kong torang cuma tahu terima. Cuma tahu terima, cuma tahu mana-mana. Nyanda pernah bersyukur. Napa kek satu-satu kali. Sekali-sekali napa kek, toh? Jadi bersyukur jo. Cuaca pe cerah. Pe cerah. So jarang itu ujang. Jadi ngoni mo jumur cingke, jumur nilam, jumur padi, capat skali kering. Jumur baju, toh, jumur badan, capat kering, takupas-kupas. Mar jangan sampe ngoni jumur ngoni pe tulang, kurang. Hati yang gembira adalah obat. Semangat yang patah. Iya. So kering le kong ngoni tambah jumur, toh? Jumur. Jadi itu. Jadi torang bersyukur jo. Di pagi ini torang masih menikmati nafas kehidupan. Itu dulu torang bersyukur. Nah, yang lain nanti ditambahkan kepadamu sesuai amal ibadah. Betul. Sesuai perbuatan. Sesuai ngana pe perbuatan, deng ngana pe pikiran, deng ngana pe perkataan. Orang-orang tua bilang, "Perbuatanmu mengiring di kau." Karena tu berkat mo datang, bukan cuma sambarang-sambarang datang. Sesuai ngana pe pikiran, perkataan, dan perbuatan. Itu berkat le ja lia ngana pe perbuatan. Ngana kira perbuatan, pikiran ndak bagus, berkat mo datang? Kalau ngana koncudu deng berkat le koncudu. Jadi sesuai. Sebelum tong lanjut, tong pe topik hari ini apa, Utu? Tentang Hari Konservasi Alam Sedunia. Tindakan kolektif lestarikan warisan alam. Itu torang pe topik, eh. Jadi pagi-pagi bagini, tu Utu deng Tin so ajak pa ngoni. Iya. Torang bahagia-bahagia, tertawa tertiwi, toh? Betul. Pagi-pagi di hati, di pikiran, di perasaan, bekeng bagus, kemudian di keluarga bekeng bagus samua. Samua. Kalaupun ada yang satu ada masalah, kase saling menguatkan. Nyanda usah dia so ada masalah, kong torang lebe tambah le. Tambah, jangan. Kase, aduh, sudah kwa, nda usah terlalu banyak bapikir, berdoa jo, torang jalani jo. Iya. Karena namanya so jadi bagini, torang mo bekeng apa? Iya. Sama dia bilang, "Kasiang kang, dia ibarat so jatung dari tangga, ngana tindis lei deng batu." Emplas ngana tarek tu tangga supaya dia boleh badiri. Apa dang? Tolong menolong dang. Iyo, jadi dorang bilang, bikin tambah, tambah dia pe beban. Beban. Jadi torang ini, itu membantu itu bukan cuma bantu melalui doi, kase doi. Iya. Tapi membantu torang saling menguatkan jo, itu so enak, toh? Bilang, "Kase akang solusi," iyo, begitu. Toh, jalan kaluar. Jangan ngana dia so ada masalah, ngana lebe pi bacarita pa orang. Ngana sese, "Eh, napa dia, aduh, ada masalah dia. Dia bagini." Jangan, boleh. Eh, ngana tau tu kalamaring dia ada pi pengucapan mitra. Tu oto dia da bawa. Aduh, ada, dia da bawa dodol deng nasi jaha. Dia belum kase berbagi pa ngana. Eh, ta lia dia bawa tas plastik. Kong tu ikang-ikang dia so bungkus. Iya, dia pa tuang rumah dia bilang, "Biar jo ko, nda usah tuang rumah, bungkus." Padahal dia so bungkus lebe dulu. Jadi itu pagi-pagi, toh. Kalau torang so ciptakan suasana bahagia, torang akan bahagia terus sepanjang hari. Sapa nda ada masalah, bukang Utu deng Tin nda ada masalah. Samua ada. Lebe soe, lebe banya tong pe masalah. Betul. Mar mau cuma pikir-pikir, toh? Masalah itu semua selalu ada. Iya. Setiap abis masalah satu, muncul masalah ini. Abis masalah, muncul masalah ini. Iya. Ada tu hamba Tuhan dia bilang bagini, "Kalau torang nyanda menghadapi pergumulan dan masalah, kapan torang akan bersaksi?" Betul. Hah? Berarti torang nda ada kesaksian. Iya. Nda ada masalah. Kalau torang so pernah hadapi itu masalah, kong dia mo datang ulang, torang so tau dia pe jalan keluar. Oh, bagini. Iya. Eh, so pernah le kita masalah besar, kalau ini cuma kecil, Iya, toh? Kecil ini. Nah, kita pernah tu, ngana tau ta pe masalah tu basar skali tu, ngana so tau. Malah ntar kita so, aduh, nah, abis-abis bertubi-tubi ini, kong kita berdoa pa Tuhan, "Tuhan, terima kasih ini masalah ini. Kalau boleh Tuhan, tambah le Tuhan, tambah." Mar nyanda mara. Tambah Tuhan, mar kase kuat, kase mampu pa kita. Berapa besar pun ta pe masalah, biar jo nda apa-apa. Mo uji kita pe iman ini, tapi Tuhan kase mampukan pa kita untuk kita jalani ini. Bagitu. Dorang bilang, "Aduh, ini masalah pe berat skali rupa batu." Eh, salah-salah. Tunggu jo, bagitu. Tunggu jo orang no mo biking rumah, kong kase dorang apa, biking fondasi. Mar biasanya orang yang, bagimana ya? Bukang katu nda beriman, nda semua beriman. Iya. Yang belum apa, kalau ada masalah dong rasa berat, Berat sekali. Sekali, betul, rasa berat. Padahal sebenarnya kalau torang so hadapi jo torang jalani, nyanda berat kok, no. Iya, betul. Toh? Jangan sampe katu torang putus asa, putus harapan. Putus harapan, kong kurang mara-mara. Iyo. Tu suami ngoni mara-mara, tu istri ngoni mara-mara, tu anak tampa pelampiasan ngana pe masalah, jangan. Akhirnya kasiang. Jalani sama-sama. Lantaran ngoni pe masalah, ngoni pe paitua kurang ngoni mara-mara. Iyo. Akhirnya dia kaluar, satu sabla dia pake slop, sabla dia pake sapatu. Kong nda bale-bale. Kong ada di mana dia? Iya. Kapa dia so di situ? Iya, iya. Kita nda pangge dia so datang. Pangge dia datang sandiri. Nah, itu. Biar dia pulang sandiri. Mau jo ta mo usir. Oke, selamat pagi yang badengar di radio kacil, radio basar, RRI Digital, di streaming RRI Manado, di TikTok, di FB, dan di YouTube. Ya, selamat pagi. Apa kabar dang ngoni? Ada sehat-sehat jo. Kalaupun ada saki, jangan lupa istirahat. Ya. Makan-makan yang banyak, minum obat, Minum obat. Pikiran kasih fresh. Ya. Karena kadangkala di saat saki, kong torang bapikir lebe saki. Betul. Toh? Karena hati yang gembira adalah obat. Semangat yang patah mengeringkan tulang. Iya, betul. Kalau ngoni saki, musti ja lia ka sana tu resep dokter. Iya. Jang rupa Utu pe tamang. Kiapa? Dia minum obat, kong dia so minum, baru dia baca. Dia ada tulis di sini, "Kocok dulu baru minum." Terpaksa dia so minum, tu dia belum kocok. Ya, dia goyang dia pe puru. Dia bilang, "Yang penting dia kata takocok dalam puru." Harus so bagitu, kata. Jadi torang mo salam juga, ya, yang ada di rumah, rumah tangga maupun di rumah makan, rumah kopi, di rumah sakit, rumah-rumah tahanan juga. Samua-samua. Selamat pagi. Semoga bahagia-bahagia semua, toh. Baru torang mo salam juga untuk torang pe lansia. Iya, oma, opa. Tanta-tanta, om-om. Nyong-nyong deng nona-nona. Deng ade-ade samua. Apa kabar? Karena Utu deng Tin pe acara Baober ini, torang pe fans dari anak bayi sampe lansia. Betul. Betul itu. Ada yang masih hamil dong so dengar Baober. Supaya kata cerewet. Cerewet. Supaya kata dia pe lahir kemari, basenyum de pe muka. Supaya dia nda marah-marah. Dan supaya dia biar sholat, dia di umur sholat, dia pe muka tetap furuk. Boleh jo dia ja basenyum, kage lahir kemari so bakumis. Torang mo salam juga untuk torang pe pemerintah. Mulai dari pusat, toh, dari Pak Presiden, Wakil Presiden diberkati terus, diberikan sehat kuat. Amin. Baru? Pembantu-pembantu presiden juga, torang pe menteri-menteri, anggota-anggota dewan. Selamat pagi samua. Selamat pagi samua. Torang pe pemerintah yang ada di daerah, gubernur, wakil gubernur diberkati terus, diberikan kekuatan, kesehatan, diberikan hikmat. Amin. Juga katu torang pe bupati, wakil bupati, wali kota, wakil wali kota, di kecamatan juga torang pe bapak deng ibu camat. Nya lupa juga yang ada di kelurahan, di desa-desa, di kampung-kampung, sampe di lingkungan, dusun-dusun, di mana le. Pokoknya samua pemerintahan dari pusat sampe di daerah. Sampai di daerah, sampai di desa. Desa, kampung. Jadi, torang juga mo salam torang pe TNI Polri. TNI Polri. TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Siap terus, 86. 86. Tak pernah dorang cuma 85. Iyo, tetap dorang siap. Torang mo salam torang pe tokoh-tokoh agama. Tokoh-tokoh masyarakat juga. Torang pe pegawai-pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, to? Petani, nelayan, pedagang, sopir, dokter-dokter, nurse, perawat, bidan-bidan, samua, guru-guru, dosen, samua pokoknya yang ada. Pokoknya tidak terkecuali. Tidak terkecuali. Siapa saja. Siapa saja. Yang boleh. Nah, to? Kalau waring tin Utu da bajalang, kalau ada tu oma da bilang, "Eh, tu ada mo batanya kote." Kiapa? Bilang pa oma, "Kamu nanya." Pa ngoni kata di sana, di RRI kata ada penerimaan Utu bilang, "Udu, so nyanda, torang RRI." Kalau mau baterima, melalui P3K deng ASN. Kan sekarang kan so mulai online. Melalui Komdigi kote torang. So dari pusat. Dari pusat torang. Oh, bagitu ada kata orang batanya. Namanya katu orang batanya, iyo, to, torang so nyanda ada kasiang. Iyo, jadi torang ini so penerimaan dari pusat Utu bilang. Oh, bagitu dang. Jadi buka-buka jo no tu online. Iyo, ada depe. Betul. Jadi so nyanda ada tu langsung terima, langsung terima. Nyanda rupa dulu dang. Nyanda ada. Mar, apa? Torang mo salam juga Utu, yang ada di jalan dang. Oh, iyo. Hati-hati di jalan. Semoga tiba dengan selamat. Kemudian yang di kobong-kobong. Kobong, di terminal-terminal, di pasar-pasar, di SPBU, SPBU, pom-pom bensin, yang sementara ada babajual UMKM, yang di pinggir-pinggir jalan, di tenda-tenda. Iyo, di bengkel-bengkel. Bengkel juga, di parao, di kapal, di mana, rompon. Selamat pagi. Pagi, di kantin-kantin pembangunan juga. Selamat pagi. Selamat pagi. Sudah tersedia. Iya. Ikang dan sayur. Sayur. Nah. Di tampa-tampa bajual kukis le. Eh, sudah UMKM. Sudah UMKM. Mar kita mo bilang Utu apa? Apa, Tin? Kan kalamaring dihebohkan. Apa itu? Telah ditemukan, to, di kapal motor penumpang KM Barcelona 5. Oh, Barcelona 5. Yang tabakar dang. Dorang bilang ada dapa kata, ada jasad yang hangus. Oh, so hangus. Yang dong dapa. Iya. Ditemukan di, apa, dalam bangkai KM Barcelona 5. Oh, di dalam kapal, kang? Ternyata itu so heboh, so diheboh di media sosial. Ternyata itu bukan jasad manusia. Oh, apa dang, Tin? Jadi ini Humas Basarnas Manado, Pak Nurdin Gumeleng. Gumeleng. Dorang so melakukan koordinasi dan verifikasi bersama tim forensik. Jadi informasi ini dorang dapat dari Komandan Pos SAR Likupang. Jadi di mana ini, apa, dorang langsung info dari Dokkes bahwa itu bukan jasad manusia. Oh, lantaran kan udah masih ada dua hilang, sto, kang? Jadi itu. Jadi, sebelumnya ini samua masyarakat so dibuat apa, geger karena informasi adanya penemuan jasad. Iya. Ternyata itu bukan manusia, jasad manusia. Mungkin memang kok, mungkin sto kok ada yang bawa binatang sto, kang. Jadi dorang so melalui apa, rangkaian analisis medis, pemeriksaan, pencocokan struktur jaringan. Jadi depe hasil menyatakan negatif. Iya. Jadi dorang melibatkan tim identifikasi katu to, setelah melalui serangkaian banyak sekali dorang dari Polda, unsur medis. Jadi, kepastian keakuratan informasi ini nanti, besok ulang akan ada pemeriksaan. Mungkin hari ini so apa kan, so ada pemeriksaan-pemeriksaan ulang. Jang katu dorang tasala atau bagimana. Jadi, ternyata bukan jasad manusia itu yang ada. Karena kan sempat heboh to, biar bagimana masyarakat lagi tunggu-tunggu, belum ada to yang, apa, dua orang yang dicari itu, ternyata bukang. Gitu. Jadi apa? Ya, dorang mungkin katu sampe sekarang dorang masih pemeriksaan-pemeriksaan, kadang-kadang ja tasala periksa. Betul. Iya. Semoga juga tu yang hilang ini secepat dapat dorang semua dapa. Kita katu mo sampaikan ini, kita ada lia-lia di media sosial. Jadi sekarang ada pelatihan bahasa dan budaya Jepang bagi alumni SMK untuk magang ke Jepang. Oh, iyo. Toh? Jadi depe usia maksimal 30 tahun pada saat mendaftar. Iya. Jadi tidak memiliki tato, sehat jasmani rohani, tidak bertindak khusus misalnya laki-laki, dan khusus laki-laki. Tidak bertindik. Jadi pendaftaran itu so mulai. So mulai dari tanggal 23 sampai 30 Juli. 30 Juli. Jadi masih ada, masih ada buka pendaftaran. Jadi ada melalui link, ngoni buka jo link di https://blt.ly/magangjepang. Jepang. Cari jo magang Jepang, iya, bagitu. Langsung tabuka itu. Langsung dapa itu. Jadi boleh ngoni scan. Iya. Jadi apa, peserta yang so mendaftar, dorang akan diseleksi melalui wawancara dan pemeriksaan kesehatan. Iya. Jadi tanggal 31 itu so ada pemeriksaan di Dinas Pendidikan. So mulai dang. Torang katu perlu sampaikan ini karena banyak apa, anak-anak SMK yang so lulus yang mau suka kerja di luar negeri. Luar negeri. Lebih baik dengan cara begini, itu legal, toh? Lantaran ini kan yang bikin Dinas Pendidikan Provinsi Sulawesi Utara. Jadi yang mau silakan. Siapa tahu yang suka katu mo kerja di apa, luar negeri, so terbuka untuk Anda. Yang penting ngana pe umur belum lewat 30 tahun. Kalau ta pe cucu Juan kan di SMK 1. Dia bilang, "Oma, Juan suka no mo kerja di luar negeri." Iya. Masa le? Iyo, Juan suka. Kalau memang dikasih kesempatan untuk ke Jepang, Juan suka. Oh, iyo, boleh katu. Belajar jo bae-bae, toh? So itu jang batato. Kalau memiliki tato, ya. Batato deng tindik, ada anting-anting. Anting-anting. Laki-laki yang pake anting-anting, ya jangan harap. Heran le kok, banyak laki-laki mo suka sekali pake anting-anting. Tau-tau laki perempuan pe yang ja pake anting-anting. Mar katu dorang ja bilang, "Ah, Om Utu mo bilang begitu." Ih, model ini. Om Utu itu dulu-dulu. Coba, Om Utu so pernah pi Surabaya. So pernah, no, ja bajalang-bajalang di mall. Banyak sekali laki-laki pake anting-anting. Aduh, Utu bilang, "Ya, ya, mar so bagitu," kata. Berarti kata kalau dong pake anting-anting, dorang batato berarti dorang nda punya rencana untuk jadi misalnya ASN, untuk bekerja seperti ini. Bisa saja dorang buka usaha sendiri, toh, ada keahlian sendiri, dorang usaha lain. Jadi, itu kata orang-orang pe seni. Betul. Kadang juga batato itu seni kwa itu, itu kok seni. Dorang ja bilang, "Oh, tato itu," kata dorang bilang ja ba sama deng lukis torang pe diri. Iya, nyanda apa-apa. Jadi dorang kadang-kadang juga kalau cewek-cewek batato kan dorang so ja, "Itu cewek, itu cewek nakal." Padahal nda juga. Nda juga. Karena memang dia suka. Jadi kadang torang menilai orang melihat dari sisi negatif. Torang harus nilai orang dari sisi positif. Memang katu dia suka bagitu, biar jo. Yang penting ngana jangan tato ngana pe biji mata. Mar torang kembali ke torang pe topik. Topik. Topik hari ini tentang Hari Konservasi Alam Sedunia. Tindakan kolektif lestarikan warisan alam. Jadi, hari ini tanggal 28 Juli, Hari Konservasi Alam Sedunia. Jadi, apa, Hari Konservasi Alam Sedunia ini adalah acara tahunan yang diperingati setiap tanggal 28 Juli. Jadi hari ini menekankan pentingnya menjaga lingkungan, Menjaga lingkungan. sumber daya alam yang sehat untuk menjaga masyarakat yang stabil dan sehat. Iya, memang kata torang juga kalau bilang konservasi alam itu, konservasi kan itu sebagai torang pe upaya pengelolaan sumber daya alam. Betul. Secara berpedoman dan juga torang melakukan pelestarian. Pelestarian, melestarikan. Iya. Jadi Hari Konservasi Alam Sedunia tanggal 28 hari ini, tepat hari ini, mengakui bahwa fondasi masyarakat yang sehat adalah lingkungan yang sehat. Iya, betul. Betul. Jadi termasuk itu jangan membuang sampah sembarangan. Jangan. Jaga itu tumbuh-tumbuhan, toh? Jangan cuma asal potong. Asal potong-potong pohong di utang. Apalagi tanpa izin. Sekarang musim panas begini, panas so bajalang so 1 minggu. Hati-hati, jangan torang sembarang buang tu puntung roko. Iya. Jangan torang Ada rumput-rumput kering, kong torang buang sambarang itu puntung roko. Iya, so nyanda, so torang so lewat akang ini hari konservasi. konservasi alam ini. Konservasi itu kan sama deng torang menjaga, usaha untuk pelestarian alam. Kalau torang cuma asal buang kasiang api sama, ya, so bukang pelestarian alam itu. Jadi konservasi sumber daya alam ini adalah pengelolaan sumber daya alam untuk apa? Sama deng Utu bilang, menjamin pemanfaatan secara bijaksana serta kesinambungan ketersediaannya dengan tetap memelihara dan meningkatkan kualitas serta keanekaragaman. Kan banyak toh, dia ada makhluk hidup, ada tumbuh-tumbuhan. Itu no dorang bilang. Itu yang harus torang jaga. Ada tu dorang bilang, ada tu torang mo biking penghijauan. Iya. Salah satu itu. Ada penanaman pohon. Penanaman kembali. Yang dorang so potong-potong, dong tanang kembali. Atau ada peremajaan. Peremajaan, betul sekali. Betul. Dari tadi Utu da tunggu, dari ada pikir, apa kote ini? Ini mo tanam ulang. Ngana kalau lia-lia anak remaja nomor satu. Itu le. Ngana mo lia tu tumbuhan peremajaan, ngana nintau. Padahal ngana lupa dang, padahal lupa. Utu kurang da dengar-dengar ini kote peremajaan, inga-inga jo remaja. Batas usia 16 sampai 17 tahun. Aduh, serta so baku dapa deng ini acara Baober, so lupa. So lupa. Jadi apa saja konservasi alam di Indonesia? Iya. Jadi pemerintah Indonesia dorang so meresmikan empat konservasi keanekaragaman hayatis, yaitu Taman Nasional, toh, merupakan salah satu bentuk konservasi untuk digunakan untuk melindungi, melestarikan hewan, tumbuhan, serta sumber daya alam. Iya, sama deng tu di Tuminting tu di pasar apa dang, ada beking to tu di apa itu, tu ja tahang-tahang omba dang. Pohong, aduh, so lupa le, tare dia tu di pinggir pante. Aduh, mangrove. Mangrove. Aduh, itu le no. He, mar ternyata tong dua so lebe tua, lebe banya panglupa. So banya panglupa. Iyo no. Padahal kurang da pikir-pikir. Mangaku tua jo Utu, nyanda usah setel mangaku muda. So itu le. Biar jo tong pe muka masih fruk, mar umur so tua. Kemudian cagar alam. Kemudian ada kebun raya. Kemudian ada taman laut. Taman laut. Kalau torang so ator dengan bagus-bagus, kebun raya boleh jadi tampa pariwisata. Iyo, betul. Mangrove rupa di Tuminting sana, di pinggir pante so jadi tampa wisata, pe gaga skali. Jadi tujuan diadakan konservasi itu, Kak, biasanya apa? Iya. Sama deng Utu bilang tadi, melindungi flora dan fauna yang terancam punah. Kemudian melindungi dan menjaga ekosistem agar tetap indah, tetap bagus, toh. Kemudian menarik dan unik. Dan harus apa? Mempertahan kualitas lingkungan sekitar supaya tetap terjaga. Jadi sangat penting itu konservasi lingkungan itu. Jadi torang itu kan itu upaya itu konservasi itu sama juga deng upaya perlindungan, sama dengan lingkungan hidup, deng sumber daya alam. Jangan torang ja kase rusak. Jangan se rusak, jangan merusak alam. Kalau so pe bagus tare, jangan kurang tu, aduh, ini kayu, ini kayu keras. Iya, dia betul. Berani 2 tahun dia ta so mo potong. Ya. Ya. Ta so mo bikin papan. Musti bikin papan. Papan tampa tidor. So mo bikin dinding rumah. Iya. Sekarang kan pemerintah juga sarankan, ngana lebe bagus batanang-tanang pohon untuk adakan penghijauan. Ini salah satu, mungkin yang untuk pe pikiran. Ini salah satu pemerintah juga, apalagi di dunia, dorang beking ini hari konservasi alam. Konservasi. Jadi itu apa, konservasi alam itu, apa itu, Kak, konservasi alam? Iya. Itu adalah gerakan yang berfokus pada perlindungan sumber daya alam dan satwa liar. Karena apa, dari kepunahan. Misalnya satwa liar kan banyak yang utang-utang yang dorang so pangkas tu pohon-pohon besar. So nyanda ada dorang tempat-tempat berteduh to. Iya. Akhirnya dong lari ke kampung-kampung, ke masyarakat. Turung ke kampung. Masyarakat tangka no. To, kong bekeng akang apa, mata pencarian. Bafoto akang jo, bafoto. Karena dia datang di kampung, masyarakat tangka no. Kadang-kadang kan torang Utu hidup di kampung, kong ada gunung di atas. Kadang-kadang so banyak kan binatang ja turung. Iya. Lantaran dorang so nyanda ada makanan kasiang di atas. Iya, betul. Lantaran tiap hari babunyi tu sinso, kong rubu kamari pohong, Utu bilang, "Alo, bukan main." Tanpa izin. Itu no dorang bilang apa, penebangan, penebangan secara liar. Penebangan secara liar. Sebenarnya pemerintah juga musti awasi tu bagitu. Supaya kan katu torang pe alam ini Dorang ja bilang to, ini hutan ini ada hutan lindung atau hutan dia apa, ini adalah paru-paru buat torang. Iya, betul. Torang juga masih perlu to menghirup tu udara segar to. Iya. Bukang udara yang kurang da asap, da apa. Iya. Mar kalu torang bangun kong ada tumbuh-tumbuhan kan, itu kan bagus untuk torang pe kesehatan. Begitu. Jadi tugas dan fungsi unit pengembangan konservasi ada tiga, tiga pilar konservasi. Jadi tanpa mengurangi ruang lingkup, yaitu pilar nilai dan karakter, kemudian pilar seni budaya, serta pilar sumber daya alam dan lingkungan hidup. Iya. Gitu. Oh, ada dari seni budaya le itu, ya? Ada. Ya, berarti itu torang samua. Berarti ini konservasi ini sama dengan torang, Tinda bilang tadi, ada tiga pilar. Iya. Samua itu so mencakup. Mencakup samua. Torang pe kehidupan juga, Tin. Betul. Iya, to. Tanpa itu samua, sama dengan bilang tadi, ya, kalau so nyanda ada utang kasiang, sama deng tu lalu jo. Torang pernah ada banjir bandang ka sana. Betul. Lantaran apa? Utang so kurang ngoni hari-hari potong. Lia tu banjir bandang. Dia bawa kamari tu bekas-bekas ngoni pe. Bekas-bekas tu da potong-potong itu. Kayu-kayu, depe batang-batang kayu. Daun-daun itu. Daun-daun. Tantu dia kurang mo datang lia, napa ngoni pe hasil, eh. Ah, iyo tu. So itu jangan selalu menebang apa, hutan secara liar. Pokoknya kalau nyanda ada izin, jangan. Jangan. Karena torang harus menjaga tu kelestarian alam. Juga jaga itu makhluk hidup yang ada. Karena dorang kan tu butuh perlindungan, toh. Iya. Kadang kan torang, "Ah, ini boleh so torang mo tangka supaya boleh torang mo piara." Ada kan orang yang hobi-hobi. Iya. Tetapi ada makhluk yang dilindungi. Iya. Nah, nimbole torang sambarang-sambarang ambe. Tuh. Iya, jadi mungkin juga kan tu ini tujuan dorang mo bikin ini hari konservasi alam ini supaya ini proses mungkin ekologi yang penting dan sistem penjagaan dari dorang pe kehidupan. Iya toh, menjamin keanekaragaman, pelestarian, pemanfaatan dari torang jenis-jenis hewan dan juga depe ekosistem. Iya, betul. Jadi contoh konservasi alam ini kwa, yaitu ada misalnya Suaka Margasatwa, toh? Taman Nasional, Taman Ekowisata, Taman Hutan. Masih banyak lagi, toh? Jadi konservasi ini termasuk upaya supaya pelestarian yang tadi bilang tadi, flora dan fauna, kemudian ekosistem pada habitat alam. Iya. Sama deng di Tondano, di Makawembeng. Dia ada apa, pemancar RRI di atas. Iya. Di sana juga ada hutan lindung, Tin. Iya, ada. Jadi jangan, kalau di sana nimbole ngana sambarang bapotong-potong kayu. Nimbole, so nimbole. Musti ada izin. Harus ada izin. Jadi kwa tergantung torang. Kadang torang mo cari gampang. Iya. Oh, ini kwa kan dia ini pohong ini dia bertumbuh sendiri. Iya. Nyanda ada yang punya, toh? Ah, torang boleh mo potong. Iya. Padahal sebenarnya ini pohong-pohong besar ini dia kan mo tahang air. Mo tahang air dari dorang bilang dari tanah longsor atau apa, air, dari bencana. Karena kalau so nyanda ada tu pohong itu, serta ujang, apalagi kalau di ketinggian, itulah terjadi banjir atau longsor. Longsor. Kalau dia banyak pohong-pohong katu, depe akar-akar bakuat to di tanah. Iya, betul. Dia tahan, dia tahan. Dorang bilang ada apa, resapan air. Jadi tu air boleh nyanda tatahan, boleh rupa bagini dia so mulai musim kering, ya setengah mati lagi mo bacari air. Nah, dari situ torang boleh dapa. Masih ada dang dorang bilang ada jalang air. Betul. So itu kalau di gunung itu biasanya ada biar cuma sadiki, ada jalan-jalan air, Tin. Jadi harus ada. Jadi kita sebagai makhluk hidup, kita kan makhluk hidup yang dong bilang paling, Tuhan bilang yang paling mulia diciptakan. Mari torang jaga tu makhluk hidup yang lain, hewan, tumbuhan, alam ini. Kalau kan torang jaga kan berarti kan torang juga akan menikmati tu keindahan alam. Saling menjaga dah. Iya, betul. Semoga juga tu dengan ini ya, bukan lantaran, oh, ini hari konservasi alam sedunia. Mengingatkan pa torang tu. Iyo, selalu mengingatkan pa torang jangan menebang pohon sembarangan, atau mari torang menghijaukan. Jangan buang sampah sembarangan, toh. Jangan torang, apa, mari torang hijaukan kembali yang so jadi gersang. Kong lindungi itu hewan-hewan yang apa, hewan-hewan liar kasiang yang so nintau mo ka mana dorang, karena so nyanda ada tampat berteduh, so nda ada dorang mo tidor-tidor akang, mo dudu akang, akhirnya dorang so kasana kamari. Iya, torang musti lindungi dari dorang pe kepunahan. Rupa torang kan banyak umpamanya ada binatang-binatang khas dari Sulawesi Utara, sama deng babi rusa. Ada juga tu tikus kacili. Burung manguni. Ada tu tikus kacili mata basar itu. Apa dia pe nama? Tarsius. Tarsius. Oke. Oke, dang. Torang mo dengar dulu informasi. Kemudian Utu deng Tin mo baca SMS WA di 0821 9583 5080. Boleh juga di TikTok, di FB, dan di YouTube. Oke. Topik hari ini, Hari Konservasi Alam Sedunia. Ya. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 0816 1612 121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado. Selamat pagi bagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton acara Baober. Saatnya Utu dan Tin baca komentar, saran, masukan Anda. Iya. Ini di TikTok dari Liana. Oh, ini dang yang tiap pagi ja dengar di radio. Ini no, lia jo bae-bae. Mar kiapa dang ada gambar manangis dang? Kalo tato itu seni no, kalo panu dang apa? Macam-macam jo. Salam bumi hijau, lestari alamku. Lestari alamku, iya, lestari Indonesiaku. Lestari. Capat ba komentar tentang torang pe topik, eh? Ya. Hari Konservasi Alam Sedunia. Ini ada dari Bobby Chandra. Assalamualaikum, selamat pagi. Iya. Selamat beraktivitas, sobatku Tin dan Utu. Semoga di hari Senin ini diberikan kelancaran dalam segala aktivitas kerja. Hari Konservasi Alam Sedunia memang bagus sekali supaya mengingatkan torang jangan sekali-kali merusak hutan. Terima kasih. Kasih. Dari Bobby Chandra. Ini di FB, dari Evi Yuli Wungkana. Selamat pagi Om Utu, Tante Tin. Pagi. Selamat beraktivitas. Tuhan Yesus memberkati torang samua. Noongan cerah, makasih. Terima kasih. Ada Pradana. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang Hari Konservasi Alam Sedunia, memang kalau torang beking rusak, tentu torang sandiri yang akan mengalami itu. So itu musti jaga kelestarian alam, jaga juga diri, jangan sampe torang menebang pohon sembarangan. Terima kasih. Ayo, di TikTok, jagalah kebersihan alam dari Arjuna. Ya. Ini dari sapa ini? Ata. Selamat pagi. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Salah satu pesona alam di desa, yaitu lahan persawahan desa. Begitu juga katu kalau di hutan. Dia pesona alam adalah hutan. Sebab itu torang jangan sekali-kali untuk merubah alam atau merubah hutan menjadi perkotaan. Terima kasih. Iya, dari Lexi Datau di Singkil. Dalam rangka konservasi alam, tantu katu perlu lingkungan yang bersih di semua tempat. Soalnya Om Utu deng Tante Tin, kita ada lia, itu penumpang mikro buang sampah dari dalam bua di jalan. Tapi bukan cuma penumpang, ada juga sopir buang sembarangan. Mungkin stop pemerintah terkait imbauan semua itu kendaraan sediakan tampa sampah di dalam kendaraan. Kalau dulu pernah dilakukan, tapi sekarang so nyanda. Oke, terima kasih. Ini masukan juga. Oke, ya, ini ada dari Royan. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tentang Hari Konservasi Alam. Dengan adanya hutan, ba torang pe biasanya bagini kan rasa panas. Tapi hutan juga dia menetralkan panas menjadi dingin. Sebab itu, jangan torang sekali-kali menebang pohon sembarangan. Terima kasih dari Royan. Terima kasih. Iya. Ini dari Florence. Selamat pagi, Baober. Iya, pagi. Tante Tin deng Om Utu. Senang sekali kalau pagi-pagi begini dengar acara Baober. Banyak gurauan, tapi tetap itu ada singgungan-singgungan sedikit untuk masyarakat dan untuk pemerintah. Terima kasih dari Florence. Iya, ini dari Hardelin Bawatong. Pagi, Ober, Tante Tin, Om Utu. Pagi juga. Jangan merusak alam ya, tapi jangan merusak alam dan kebersihan alam. Oke. Ya, ini dari Handri. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Berani torang so merusak alam, pasti torang pe pikiran juga akan rusak. Terima kasih. Selamat pagi, Ober. Musim ujang musti jaga itu imun iman. Mandi deng jaga itu dompet. Kalau ka bendar, makasih dari Teling kata. Oh, orang Teling. Musim ujang so ini, so musim panas ini. No. So satu minggu sto ini nyanda baku dapa deng ujang no. Dari Evi Yuli Wungkana. Iya. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Tin. Selamat beraktivitas. Tuhan melindungi torang samua. Mo bilang, noongan cerah. Terima kasih. Iya. Ini dari Phil Ponto Honis. Selamat pagi, Baober. Yo. Tante Tin yang manis sama Om Utu yang ganteng. Wow. Semangat, salam sehat, jaga kesehatan. Cuaca di Tamara cerah ceria. Oke, hadir dari Tamara. Terima kasih juga. Iya. Ini dari Buce. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang konservasi alam, torang musti menjaga agar supaya itu alam. Begitu juga dengan torang pe kehidupan. Kalau alam tentram, torang pe kehidupan juga tentram. Jangan sampai terulang kembali di kisah tahun 2014. Begitu to, Tante Tin deng Om Utu? Oke. Ini, selamat pagi, Om Utu, Tante Tin. Shalom. Damai di hati. Kalau bicara alam sangat luas. Salah satu peremajaan pohon-pohon dan lain-lain. Mar kalau tu pohon-pohon di Jalan Ahmad Yani Sario, bukang mo diremajakan. Iya. Potong akang sadiki yang depe cabang yang so, apa, menjuntai di jalan, di jalang do e. Cuma tako kalau ujang, badai, bahaya katu no. Kalau jaga konservasi alam termasuk binatang yang di cagar alam Tangkoko. Torang harus jaga and lestarikan. Sama deng monyet skarang so dilindungi. Iya. Jangan bekeng ikang kasiang. Dari Om Burs. Om Burs, oke. Iya, betul. Tu di Sario itu banyak sekali tu pohong besar. Kadang-kadang juga orang tu hari rubu tu ada satu batang rubu mar. So musti katu ator ka sana supaya orang juga nyanda was-was dang lewat situ. Ini ada dari Jeffrey. Selamat pagi, Baober. Konservasi alam sedunia memang bagus sekali untuk selalu torang bicara tentang itu untuk pelestarian alam. Dan alam itu harus dilestarikan. Sedang manusia bisa dilestarikan, apalagi alam. Terima kasih dari Om Jeffrey. Makasih. Oke. Tabea Baober, tomohon cerah di luar topik. Ada tamang batanya, nyaku boleh kerja di Jepang, ya, biar so lewat umur, boleh mar jadi kerja romusa di sana. Makasih juga. Cuma umur sampe umur 30. Iya. Jadi cuma sampe umur 30, iya, kong sudah tanggal 30, so mo tutup depe pendaftaran. Cepat jo ini. Selamat pagi dari Pak James. Selamat pagi. Bicara tentang konservasi alam, torang juga bersyukur kepada Bapak Gubernur Sulawesi Utara, Pak Yulius, yang dapat mengembalikan kejayaan kelapa di Sulawesi Utara. Iya. Terima kasih. Tentang harga sto. Iya, harga kelapa pe nae skali. Iya, so nae. Ini, selamat pagi, Baober. So lama nyanda bakirim pa Tanta Tin deng Utu. Cuma mo bilang, salam sehat jo, kong mo salam for orang Sukur yang selalu dengar Baober. Dari Oma Ripka deng Opa Ating. Ini dari Oma, Opa pe cucu dari Jayapura, Papua. Orang Jayapura. Orang Sukur sama deng Om Utu le orang Sukur. Om Utu le orang Sukur. Dari Deon, selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Tentang pelestarian alam, itu katu sama deng lagu, pelestarian alam harus dijaga dan di mana-mana. Pa torang pe lingkungan, torang pe lingkungan hidup, itu termasuk, betul Om Utu deng Tante Tin bilang, termasuk jangan membuang sampah sembarangan. Terima kasih dari Deon. Ini, selamat pagi, Bu, mo bilang kwa. Tadi malam Persija ada bermain 3-0 lawan Arema. Kita Timoti. Ya, Arema kalah no. Ya, cuma itu. Iya. Itu laeng-laeng kok. Ini dari Lisa Tampi di FB ini. Ya. Selamat pagi, Tante Tin deng Utu. Pagi. Salam sehat jo samua. Tuhan Yesus memberkati. Kalau torang cinta alam, deng alam lei cinta pa torang. Betul to? Betul itu. Oke, betul skali le. Samua kalau alam, kalau torang bae-bae pa alam, alam lei bae-bae pa torang. Iya. Kalau torang jaha-jaha pa dorang, dong jaha lei pa torang. Buktinya kalau itu kuala ada basar, ngoni tutup serta banjir, dong cari dong pe tampa, betul, to? Ini ada dari Hanafi. Assalamualaikum, Om Utu, Tante Tin. Memang bagus topik hari ini tentang konservasi alam. Selalu katu mengingat-ingatkan. Terima kasih juga untuk RRI, mengingatkan pemerintah, mengingatkan para masyarakat yang ada di daerah hutan. Jangan suka menebang pohon sembarangan. Sebab kalau alam itu murka, torang kasiang manusia yang setengah mati. Terima kasih dari Pak Hanafi di Minahasa. Ini, selamat pagi, Baober. Maaf, luar topik. Setiap orang nda pernah lepas dari masalah. Mo usul kwa, supaya nda ada masalah, pigi jo di Pegadaian mengatasi masalah. Dari Teling. Pi Pegadaian, kong nyanda ada tu barang, dang. Mo gade apa, dang? Ini ada dari Martin. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tentang konservasi alam, memang katu bagus. Harus torang kase-kase inga untuk torang pe anak cucu. Lantaran sebuah warisan sampai saat ini, jangan torang sampai lupakan. Jangan merusak alam. Kalau alam itu murka, torang samua yang akan menerimanya. Dari Pak Martin. Oke, betul sekali itu, Pak Martin. Pak Lexi, selamat pagi. Pagi juga. Mengingatkan pa manusia, masyarakat, dan Tante Tin deng Om Utu. Terima kasih so selalu mengingatkan masyarakat. Kalau biasakannya, torang ja kase inga harga barito di pasar. Skarang barito so turung. Tomat so 7.000, Om Utu. So murah. Rica lei so murah. Ya. Kurang mo tunggu kasiang, tu cingke kase mahal akang deng kalapa. Terima kasih. Iyo. Mar biasa kwa itu no ta bilang, hukum ekonomi, to? Hukum pasar. Biasanya kalau persediaan kurang, kebutuhan banyak, itu mahal. Tapi kalau persediaan banyak, kong kebutuhan, apa, kurang, itu murah, to? Begitu. Betul. Jadi tergantung. Apalagi ini sekarang dong bilang angin-angin cingke kata. Kalau baangin bagini, so sementara bapete cingke di pohong. Utu, ngana so bapete cingke? Punya nak babuah. Berarti baku ganti. Ini di daerah pante. Bolamongono, di pinggir-pinggir pante. Di Amongena sana. Kalau pa torang ja bilang Tondano Pante. Tondano Pante. Ada. Di Bolamongondo Timur sana. Kalau torang kok paka-paka omba kalau torang Tondano. Nah, ini juga dari sapa ini? Dari Hence. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi juga. Terima kasih untuk Baober nih yang mo kase ingatkan peserta yang telah mendaftarkan untuk seleksi untuk mo ke Jepang, wawancara dan pemeriksaan kesehatan kata nanti hari Kamis tanggal 31 Juli. Iya, jangan lupa di kantor Dinas Pendidikan Daerah. Torang tunggu ne. Oke, dang. Dia mengingatkan. Jadi kalau ada yang belum ada pekerjaan, kong mo suka to, mo suka mo kerja di luar negeri, silakan mendaftar. Betul. Umur 30 tahun paling lat. Umur so lat itu. Paling lat itu. Dari Freedom. Iya. Selamat pagi Om Utu, Tante Tin. Pagi-pagi. Selamat pagi pendengar Baober. Memang kalau bicara tentang konservasi alam, itu nyanda, sebenarnya nda usah pake hari-hari konservasi alam. Tiap hari jo, kase inga pa masyarakat, jangan merusak alam. Karena kalau torang merusak alam sama deng torang merusak torang pe kehidupan. Terima kasih dari Freedom. Ini pagi Tante Tin, Om Utu, Pagi. Kita ada pigi di kantin. Iya, ko? Cari pa Tante Tin. Oh. Ada biking rapat KRI. Oh. Tan ada di rumah sakit, lia cucu kata. Ketemu dengan ta pe teman sekolah, oh, Ibu Ade. Oh, iya. Jangan sembarang potong pohon, biar tetap lestari. Dari Jess Langoan. Oke, salam sehat, Tatin. Oh, iyo. Terima kasih. Tatin kasiang bale-bale di rumah sakit, mar puji Tuhan, tu cucu so pulang, so sehat. So bae. Iya. Ini ada dari Lisha Tampi. Iya. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Salam sehat, ne. Juga for torang samua, Tuhan Yesus memberkati. Kalau torang cinta alam, deng alam lei cinta pa torang. Iyo to? Oke, betul. Iyo jo, supaya lancar. Dari Nona Yulita Rompas, Tondano, fans RRI Manado. Ya. Selamat pagi, Tante Tin, Om Utu. Cuaca di Kiniar, Tondano sangat cerah. Secerah hati Tante Tin deng Om Utu. Baober bicara tentang konservasi alam, bagus torang musti jaga kebersihan, jangan merusak alam. Betul sekali. Ya. Nona dari mana? Tondano. Tondano, orang Tondano harus itu. Ini dari Frans di Ring Road, GPI. Tabea Om Utu, Tante Tin, jang lupa tu alam baka. Boleh sto dilestarikan, kiapa ngana pe doi. Salam sukses Om Utu deng Tante Tin. Segala rupa jo. Dari Ardi, selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang konservasi alam, torang kasiang ada di Minahasa tidak merusak alam. Mar torang pe aer belum turung-turung sampe sekarang. Terima kasih. Bagaimana, kang? Padahal panas so satu minggu, so satu minggu. Sebenarnya musti ada turung dang biar cuma. Iyo. Mar ya so bagitu. Mungkin katu depe batas to dulu bagitu. Batas dulu aer sampe situ sto, kang. Kong dorang so bikin. Serta orang aer turung, so lama orang pe kira sto tanah. So nyanda ada, iyo. Ini shalom, selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Lapor, Opa Ojek baru hadir, semoga ada sehat samua. Kiapa lapor? Kira kita komandan. Selamat pagi, Baober, dari Grace. Selamat pagi. Bagus kok tentang, apalagi ini hari konservasi alam sedunia to. Torang ada, torang bahas itu produktivitas dan tantangan kelapa di Sulawesi Utara, apa, untuk masa depan. Karena kalau mo pikir, tu kalapa-kalapa skarang so mulai abis. Di apa? Dorang skarang masyarakat so malas ja mo tanang ulang, cuma tau bapotong. Lantaran ini batang kelapa kan, depe papang, depe balak kuat skali. Terima kasih. Karena juga menurut kita ya, menurut kita. Karena juga mungkin karena kan bertahun-tahun itu harga kopra kan murah skali. Iya. Jadi nyanda, serta dorang suruh orang pi banae kalapa, kong bekeng tu kopra kan serta bayar kamari nyanda sesuai dong dapa. Mungkin itu dorang jadi malas batanang. Mar skarang nyanda sangka-sangka secara tiba-tiba depe harga nae. Nae. Nah, baru mo batanang berapa tahun kemudian baru dia mo babuah to. Kecuali ada tu kalapa hibrida ya, hibrida. Nah, itu cepat. Sekarang tu kalapa, Tin, dorang so jaga rupa tanang topong cingke. Jadi kalapa jangan sampe kalau dia banyak buah. Jadi jang pandang enteng. Kalapa tua lebe banya minya. Biar so tua. Tapi ngana masih pasung. Kalau kalapa muda, ngana tetap musti campur dengan gula merah. Ini dari Mom FK. Yo. Pagi Baober, selalu semangat. Pagi torang bersama Om Utu dan Tante Tin. Iya. Ada dari Eli. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Kita pendengar setia dari Kotamobagu. Bicara tentang konservasi alam sedunia, ini torang di Kotamobagu banyak deng dataran rendah. Jadi torang ini banyak jadi petani-petani padi. Ya, kalau ada katu juga cingke-cingke yang ada di jao. Tapi ya, bagaimana, kang? Torang juga jadi petani padi, melestarikan alam bagaimana? Nanti jo orang lain yang lestarikan. Iya. Dari Eli di Kotamobagu. Mat pagi, Baober, kalau konservasi alam, tolong hentikan reklamasi pantai. Karena sangat membahayakan di mana wilayah laut dipersempit, serta ombak laut hantam samua. Ya. Serta kata ada ombak, dia hantam samua. Iya, betul. Nah, dari Ingrid. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Semoga Tuhan memberi dan juga Tuhan menjaga pa torang samua. Apalagi Tante Tin deng Om Utu selalu torang tunggu di jam 7. RRI jaya terus. Bicara tentang konservasi alam, so itu no, bicara juga torang musti menanam. Abis bapotong musti menanam. Sekarang coba Om Utu deng Tante Tin lia. Sekarang so banya skali tu lahan-lahan yang tidak ada pohonnya, lantaran akan dibangun perumahan-perumahan. Itu salah satu yang menyebabkan kata ini torang pe hutan semakin abis. Terima kasih. Iya. Ini dari Dei Girot Mundung. Mantap, Baober, bersih lingkungan dengan dari iman. Bagian dari iman. Mar mo tanya kiapa ini RRI kata pe siaran, Hah? ndak sampe di Tatapaan pa selatan. Tatapaan itu mana? Tatapaan, Minahasa di mana itu? Di mana itu? Pa selatan? Boleh jo, apa, ada RRI digital, download RRI, ada RRI streaming toh? Iya. Streaming RRI Manado. Tatapaan maso di mana itu, kang? Torang juga Ta baru dengar le. Mungkin Minahasa atau Minahasa Selatan. Kadang juga kwa, apa? Atau Mitra. Dia kena apa kote dia kalau bagunung, Iya, iya. Pulang blank spot, blank spot. Boy Boboy, selamat pagi, Baober. Selamat pagi. Om Utu deng Tante Tin. Yo. Deng semua pecandu Baober. Ya. Di mana saja berada. Salam pencinta alam semesta. Tomohon hadir di cuaca cerah ceria. Oh, oke. Iya, oke. Ada dari Meici. Selamat pagi, Baober, Tante Tin, deng Om Utu. Semoga semua ada baik adanya dan selalu diberkati untuk menjadi berkat. Terima kasih ne, so memberikan informasi-informasi yang terbaik dari Baober, dari Meici. Oke. Ini juga ada. Daripada potong-potong pohon, lebe bae potong kuku, potong rambu, deng potong jalan. Betul. Orwar. Ya, ada dari Robert. Selamat pagi, Baober. Tante Tin deng Om Utu, memang betul sekali. Kalau torang pe utang so nyanda ada, kasian kang yang ada pe tampa tinggal di utang. Seperti monyet, ada juga kalajengking, ular patola. Ya, itu so mo maso samua di Pasar Tomohon. Terima kasih dari Robert. Pasar ekstrim berarti. Pasar ekstrim. Ini ada ba SMS 0812 9320 sekian-sekian, mar nda ada pulsa. Iya. Kita mo coba yes, eh. Ta tau di tape ini ada sisa pulsa, mar kalu so nda ada, no selamat jo. So abis toh. Berarti sudah dipangkas. Coba ada. Nyanda muncul. Ini ada dari Mei. Berarti nda ada. Ada dari Meiti. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Terima kasih nih, so mengingatkan, selain dengan memberikan informasi-informasi menarik, ada juga informasi tentang penerimaan untuk dorang yang mo pi magang ke Jepang. Terima kasih. Jadi, untuk yang so mendaftar, jangan lupa, kalau memang katu so jadi pigi ke Jepang, jaga itu budaya, jaga itu diri. Iya. Jang beking malo orang Manado. Malo orang Sulawesi Utara. Terima kasih dari Ibu Meiti. Iya. Betul sekali katu itu toh. Torang pe budaya, torang musti jaga. Samua katu musti jaga. Ada dari tunjung tu orang Manado itu toh. Nah, ada dari Elizabeth. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tentang konservasi alam, mudah-mudahan jo kasiang ini musim panas sementara berjalan. Dulu kan so pernah Gunung Kelabat itu ada tabakar. Sebab itu torang musti jaga. Walaupun ini musim kering, musim panas berjalan, jaga. Api setitik bisa bukang merusak susu sebelanga, bisa membawa torang malapetaka yang besar. Dari Tanta Elizabeth. Betul. Jadi, api setitik kita bukang merusak susu belanga, mar membawa torang di bencana. Bencana yang besar. Oke. Ini sudah habis di sini. Mar memang katu dengan ini, dengan konservasi alam, torang memang musti menjaga. menjaga, apalagi di saat-saat begini to. Kadang-kadang dorang bilang ini, kalau utang dan dia menghirup apa kote itu? O2 atau apa, oksigen? H2O. Utu le, ya, bilang bagini, Utu le nintau depe apa. Yang pasti katu torang juga harus menjaga itu. Oh, ini kote pa selatan itu Papontolan, Tumpaan. Oh, di Tumpaan. Belok kanan dari arah Amurang. Oh, dari, oh, berarti Minahasa Selatan. Minahasa Selatan. Biasa itu kwa di FM 92, kang. Iya. Mar ada gangguan itu. Ada gangguan. Biasanya, ya, sapa tahu katu, kang, dengan apa, sapa tahu besok-besok ke RRI punya rencana, sapa tahu ada. Iya. Tu hari kok ada mo, ada tambahkan pemancar. Ada pemancar di kantor bupati tu hari. Iya, tu hari di kantor Bupati Minahasa Selatan. FM 92. Torang ada apa di sana? Pemancar. Ada. Selamat pagi Om Utu dan Tante Tin. Bicara konservasi, sebenarnya yang merusak alam adalah yang memberikan izin. Contoh reklamasi, pertambangan dan lain-lain. Nah, itu. Betul. Ini ada dari Debi. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Dapa info dari RRI tentang mo pi kerja di Jepang. Jepang. Ah, jadi tanggal 30 depe batas kata apa? Batas pendaftaran. Pendaftaran. 31 so tes. So tes, ne? Iya. Jadi jangan lupa. Yo, terima kasih dari Tante Debi. Terima kasih informasinya yang diberikan oleh Iya, torang perlu ja sampaikan itu, itu kita ada lia di media sosial. Iya. Karena kan tu kan perlu untuk menyampaikan ke masyarakat yang mungkin dorang perlu, apa, pekerjaan di luar negeri, silakan. Karena kalau legal itu nyanda tako-tako, nyanda bawa sambunyi. Apalagi ini kan dari Dinas Pendidikan Provinsi Sulawesi Utara yang beking. Jadi memang ini dari pemerintah, bukan dari perusahaan-perusahaan atau apa. Kadang-kadang bukan apa, ada juga katu perusahaan yang betul-betul dia ada relasi di Jepang, dia mengirimkan depe ada tenaga-tenaga kerja dari Indonesia. Ada pemerintah Sulawesi Utara juga ada beking kerja sama tuh baru-baru ini. Deng Jepang. Oke, selamat pagi. Pagi-pagi. Dari Krisandi. Selamat pagi Om Utu deng Tante Tin. Pagi juga. Orang laeng boleh lupa, mar torang nimbole lupa. Jangan sampe torang beking bersih itu utang. Kalu dia so bersih, bagimana le kang? Itu aer so nyanda ada tampa batera akang sama deng ayang. Terima kasih dari Krisandi. Oke, terima kasih. Oke. Oke. Harga kopra terkini di Manado so nae tinggi. Nae. Itu mungkin gara-gara hari konservasi dunia. Terima kasih. Bersyukur katu ini harga kopra ini ada nae karena bertahun-tahun orang menderita. Iya. Pernah 2.500, 5.000 kasiang, so nda sesuai, mar ini so nae. Jadi bukan cuma harga cingke, harga kopra juga. Kopra. Jadi petani kopra itu so ada berbahagia karena so ada harga, dong bilang. Ini bilang terima kasih hari konservasi alam, harga kopra terkini kata di mana so nae. Oke, Yo, waktulah yang memisahkan kita. Terima kasih kebersamaan Anda yang so badengar Radio Kacil Dano Basar, badengar, banonton di TikTok, di FB, dan di YouTube. Dan kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Betul. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Betul sekali. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.